Unalowa pa khoti mlandu wa Namiwa lero komatu zikuoneka zavuta kumeneko ndipo tikunena pano akupitirizabe kukhala kumaula masaino anoti akhoza kupatsidwa belo ayi zavuta zinakhala motani ndifa zake ndabwera nayo update ndithu yokhudzana ndi za Namiwa paja tidati tikhati kuyendera limodzi ndipo yeujayi tidasiyana ponena kuti ali kumaula pa remand kudikira high court. Ndetu high court inapeza kuti apanga zilinganizo zonse bwinobwino ndipo mlandu uja unaperekedwa m'manja mwa jaji Zondi Mvula mwamudzi wetu uja adakhawulitsa chimwendo banda uja. Now Zondi Mvula anapezeka zonena kuti wapanga seti lero kuti likhale linali dzulo actually anapanga seti dzulo kuti likhale tonde kuti date limene adzamve kulembera belo Anamiwa kulembera belo kupempha belo anapanga seti kuti likhala dzulo. Komano wadzatumiza uthenga kuna riyayi sikaso lachitatu riyayi koma likhala lachinayi mukozekere lachinayi ndana isi ntojutsa dzulo kuibweretsa lero lachinayi ameneyo tunde Zondi Mvula padza mukonziwa kale nde kunapezeka zonena kuti lero ayi kumene kuja kunapita tidda kuti aloya a Sylvester Namiwa ndipo ndi awiri pali nde kuti Gift mwenye uja amene tikumudziwa bwinobwino komanso nde kuti winatu amene akuthandiziraso ndi Innocent Ziba. Ndeno kumene kuchaso kunapita nde kuti amene akuyimira mbali ya boma ngati state prosecutor ameneyo ndi Tapiwa Simuko. Komano kusu kunapita kono Sylvester Namiwa yayi sana mutenge kuti akalowe nawo ku court ndipo iyi inali court session ndithu komano si machitikira nde kuti mu bwalo la milandu lenileniyo yayi imakachitikira ku chamber. Tikati ku chamber nde kuti ndi office inotsopano ya Zondi Mvula. Office yawo inde nda judge ndamakono mapezeko kuti akuyima kutsogolo kuja nchihamala chawo zija koma akacho kumene kuja amapitanso ku office kwawo kumene kuli mapepala dzawo ka computer kawo apo kayande kuti nkafilijeko kamadzi ozizira apo ngati tukalipo tete nde office yawo imene yoyo amaetcha kuti ku chamber. Ndeno anapita kukambirana ku chamber kumene koko ndefo chonena kuti izi zimatha kutheka kuti ngati akakambirana ku chamber nde kuti nkhani za belo akhoza kungwayimira maloya sipakafunikiranso muno wakeyo olakwayo Namiwa sakuyenera azikafunsidwa mafunso nde kuti akhoza kungompanga spare kuti bansunganikayo kumaula komweko kufikira nde kuti nthawi imene lidzafuna zoti iyeyo adzakhalepo koma papa sitikufuna poti mve mawu ake maloya ake wakhoza kumuyimira ndithu mmene motu ndi mmene zinayendera nde kuti amamuyimira aja tikunena kuti Gift mwenye komanso nde kuti Innocent Ziba. Now inayambika nde kuti session ija court session imeneyo ndipo awa makapempha kuti Zondi Mvula ngati ajaji ife tikupemphani kunena kuti mutulutseni Sylvester Namiwa pa belo tikunena pano pakaya wadutsa think athamangira kandi masiku 14 anakali m'manja mwa polisi kumaula please mutulutseni munthu uyu wakhalako ndithu kumene koko tamutulutsani. Ndekuti Zondi Mvula kuvatu pempho limenelo ayi sizotinso kuti ana wenya kwambiri ndikuvatu side yanu inoyo amene mukuyimira Namiwa koma ndekuti tikuyenanso timve mbali ya bomaso nawonso kodi akuti bwanji a state prosecutor nde kuchokeranso ku mbali ya boma anadzafotokoza kuti nkhani zotulutsa Namiwa osadandaula ife sizoti kapena kuti khomera kuti Namiwa asatulutsidwe iyayi Namiwa akhoza kupatsidwa belo fasani ifero ndizoona kuti tamalizatu akafukufuku athu osetu kafukufuku yese ma investigation ankhani imene iyi ya treason iyi tamaliza maumboni athu chilichonse chililede ololero mutanena kuti boma bweretsani maumboni ndipo tufuna timveko yokera mudzapeza kuti mwalandira zina chilichonse zililede zomwe zoti anthu zonena kuti Namiwaso mukhoza kuntulutsa pa belo chabe tungofuna zonena kuti beloyo mukamampanga nde kuti dziko ledze mene dzikhale ma condition akewo asakhale ophweka akhale ma condition onena kuti oti adziweso ajaona randi olimba osati masewera amene oti ukamba zonena kuti padzanda amene amayimira nde kuti ku mbali ya boma ndithu Tapiwa Simuko. Now nde kuti ma argument ako mbali ya bomayo amanena kuti ma condition amene tikufuna zonena kuti number 1 Namiwayi apereke ndalama zokwana 2 miliyoni malawi kwacha ngatitu chikolero chimene chocho afuna belo vuto palibe
ife akuboma tikunena kuti number 1 chikole 2 million malawi kwacha apa igwe dzochoka pamenepo. Number 2 atipase nde kuti no zinthu zimene sizili mu ndalama komano ndizomafika ndi 2-3 million chilichonse ngatiso chikoleso chachiwiri chimene chocho mananikaso sureties surety ndithu kuti no munthu ngaranga kedeke ifeyo tekuti tikuzoza kuti pali izi zimene tingakakwire ndecho yambirira atipase kaya atipasa nyumba yoti ndiyokwana 3 million nkudzati pasaso galimoto yoti noti ndiyokwana 3 million ndeti tikatero basi ino pamenepopo condition yachiwiri ikhala kuti yakwaniritsidwa. Condition yachitatu tikufuna nonso pano atenge mapepala ake onse amene amagwiritsa ntchito kuti ayende mapassport kandi chani tikufuna azipereke zimenezozo ndithu m'manja mwa koti zibwere kuno alandidwe zimenezo faka atakhale nazo akhozipezeko zoona kuti madzulo wakwera ndege wapita kumene angathawire fesi tingakafikeko nde asakhale ndi zilolezo zoona kuti angatuluka mdziko muno zimapepala zake zonse ziperekedwa ide kuti ku koti. Number 3 limeneyo. Number 4 tikufuna nozonena kuti no uyuyu pa masiku 14 ena aliwonse every 14 days namiwa adzibwera ku polisi mkudzadzionetsa Friday pakatha nde kuti no wiki yoyamba wiki yachiwiriyo Friday lakelo azibwera ndi kudzadzionetsa nde kuti no andilipo kuti ine mwandiona sindathawe kuchoka pamenepo. Condition yathu ya number 5 ndiyonena kuti uyuyu namiwa tsopano alandire bani mumbane ndithu kuti no asapirenso kapanga ma interview ngati mayana akapanga icha asapirenso makapanga ma interview ayi akhalero banidwa kuti asapangenso ma interview faka akapanga choncho nde kuti akapirizabe zomwezi asakapangenso interview iliyonse kamwe katseke kamwene maonatu tsopano ma condition 5 amwene ma condition 5 choka pamene padza nde kuti no zondivula kuiva nkhani mwamva tsopano inakumbali ya Sylvester Namiwa ma condition 5 ndi amene aperekedwa inu mukutipo bwanji nde kuti tu pamene padza kuna zabwera a gift mwenye nda Innocent Zimba maloya amenewa amwenye amakamba zonena kuti yayi nkhani yomwe ilipo apa yonena kuti no akapereka ma condition 5 akuboma osewo tikwavomera kupatula imodzi. Condition imene mwapereka yonena kuti no Namiwa apereke ndalama zokwana 2 million malawi kwacha. Namiwa ni munthu wonena kuti no ndi mphawi ntchito yomwe amagwira sizoti kapena kuti amakhama ndi zindalama zaphwamwa machoncho yayi mukamutchaje 2 million malawi kwacha aitenga kuti no Namiwa olo ntchito yomwe imene amenya ya ujene ya activists zomenyera maufuluzi sizoti ndero amalandirapo ndalama ndi zinthu zonena kuti ndizajeni ndizaulere voluntary kungozipereka basi ndekunena zonena kuti no ndalamayi apamene pamenepo pokha yayi ndalama yachuluka kwambiri munakalengalirapo muichepese ndikusabwera nde kuti Innocent Zimba ujasa amene ndi lawyer wachiwiri kumuyimira Namiwa anabweso kamba zore ndi zona ndalama imeneyo ndiyo yambiri kwambiri 2 million ndiyochuka kwambiri sangakwanitse Namiwa ndi client watu sangakwanitse nde chimene mungapanga apa bola munakanena kwa at least 500,000 akhozokwanitsa nde muitsitse ndalama yo ichoke pa 2 million khali 500,000 tikatero basi nde kuti no ifeyo ma condition onsewo tikharibe nawo vuto ya 2 million yokhayo ingokhala 500,000 ena wapereka nde kuti zinthu zimene zikhale chilichonse 3 million nde kuti no kandi nyumba kandi galimoto akatero nde kuti aperekaso ma document ake adzibwera ku polisi ndithu masiku 14 kamodzi pa masiku 14 komanso nde kuti no sadzikayankhulanso chilichonse ma interview kapena chani sizikachitika zimenezo komano mungotsitsa chani ndalamayo ikhale 500,000 kani yaketo ndimeneyo yoti nde kunapezekano zonena kuti zondimvula atamva nkhani izi anota apapa ndi zonena kuti no ndamvano mbali zonse ndamva zonena kuti no uku mukupempha uku mukudani zonse zimene kamwalemba zimene mwayankhula pano ndaziva komano ineyo sindingathopeka chigamulo panopa mundipatse nthawi inotso pano ndipite nde kuti ndikaphwanyaphwanya bwinobwino zonsezi zizi kukaona kuti kodi no chigamulo cha belo chingayende motani chifukwa kupereka belo ndikoti zili m'manja mwa ife ya ku court simungati kuti finya pakhosi pereka belo iyayi it's our own discretion the court discretion imeneyo
inonsenu mungathe kupempha ino mukhoza kutsutsana kapena mukhoza kuvomereza komano ife aku court ndamene apanga final decision chiganizo chomalizira kuti tikumpatsa belo kapena ayi. Nde izi zinthu zonena kuti no nkasinkhe bwinobwino ndikatero ndi kuti ndidzarutsa chigamulo cha nkhani ya belo kodi namewa akupatsidwa belo kapena ayi, kodi nanga belo ikhala ya 2 million kapena ikhala ya 500,000 ndikaona no ndineyo ndi kuti mundipatse kanthawi choncho. Koma pakadali panopa namiwa sadalipo mu khoti muno, adakalibe ku khoti kundende nde apitirizebe kukhala kuti kumeneko kufikira ndithu nthawi imene ndi kuti no chigamulo chingadzaperekedwe. Mene murundi mene zayendera za namiwa hope ndi kuti tatha kutsalira bwinobwino. Tidzingodikirira kuti kodi kuchoka pamene papa chigamulo zimene apereke ndi kuti nozo ndi mvula ndi chotani akuti